Wel, ista nam, diolch Beth. Dwi yn agos iawn i siambegladu bodorwyr. Dyna ni. Reit. Dyna ni. Mae nhw'n dweud, godwyd yr hyneb hwn yn oes newydd y Cerrig a 4,000-2,000 egeg. Lla'r y cledydd nifer o bobl gyda'i gilydd yn rwyddio byddai twmpath yn brif neu cerrig dros y siamber gladu a dros y roddfa fer y oedd am bod unwaith yn yr ochr ddryweinol. Dyna ni. Oce. Aros munud. Dyna ni. Dyma siamber gladu. Oce. Dyna ni. Siamber gladu oes y Cerrig. Dyma ble roedden nhw wedi byryd a pobl. Ond yr unig problem oedd mae ganddyn ni bichod. A dwi'n really surprised bod mae ganddyn nhw bichod yma yn edrych ata fi a dwi ddim yn gwybod pam. Oce, zoomio gyd allan. Dwi efo nghora, trwy am mynd i mewn. Shit. O dwi ddim yn gwybod pam. Os mae un yn llawn ysydol, pam maen nhw'n dumpio bichod yma? Dwi ddim yn gwybod pam, mae'n orthus. Oce, trwy o bod yn dewr. Oh shit. Right. Oh, fe'n hiw. Waw, os mae'n bichod yn beryglus, dwi'n gwybod sut i'w wneud. Yep. Oce, os dwi'n mynd i o'n gyfarus. Dyna ni. Dyna ni. Siamber gladu bodorwyr. Ie na chdi. Ond dwi ddim yn gwybod pam. Maen nhw'n dumpio bichod yma. Os dwi'n surrounded, dwi'n dead meat. Ond gobeithio ddim. Oce, zoomio allan. Dyna ni. Oce. Mae gweithio bod mae gen nhw bichod yn edrych ata fi yn olaf. Trwy o bod yn dew. Bo baradoi, dyma fi, yr allan Peryglas, ble mae gen nhw bichod yn edrych ata fi. Ond mae gen nhw lle hanesydol sef bodorwyr, y lle oes y Cerrig Neolithic newydd. Mae gobeithio baradoi, Modoros Agro, y gefed, gyfeillion o Cymru. Mi'n awel chdi wedyn, hw am y tro, gynfydd, y bichod, a mynd ata fi. Oce, safasog, dara. Oce, diolch.